Caan ṭha sunglawi in pe leh saltu kan Pathian hmaisa bik ah a hmin thangṭhat um seh. Thu tampi ka rel nawn lo ding i, ka rel le ka ṭong sual pang ding ti ka phang e. Ka rel nawn lo ding i, sermon cih mai ding. Ha ni nan ti thul, haw ni nan ti thul i. Ha ni ti ve deuh la ti, haw ni tla nan ti lala i. Nan thiam lo le ni ni ti thlak mai nu, ka va thlak. Tu hnu cu ni ni tiah ka mai nu. Ziang kha lo le kha. Hebru, tuiṭum ah Hebru hi kan ṭhumawknak si ruangah tuizan ah Hebru bung 3 le bung 4 kan rel khop ding i, sun ah famkim lo zetin kan rel i. Hebru cabu hi ṭha sawn, zoso ṭha sawn, zoso tum sawn, zoso ṭha deuh, ziangso ṭha deuh, Judaism maw, Khristian, Moses maw a tum deuh Jesuh, Sabbath colhnak maw ṭha deuh Jesuh ih colhnak ti pawl, profet pawl ih, profet hmang ih Pathian ih puanawknak maw famkim sawn, Jesuh kan hnen ih puanawknak ti kha bung 1, bung 2, bung 3, bung 4 kan zirmi ah cang sehla tuizan ah bung 3 le bung 4 ka rel khop ding ruangah bung 3 lam ka siar nawn lo ding i, bung 4nak Hebru bung 4 kan zoh ding i, cang 4 in ka siar thawk ding. Ziangahtile Ca Thianghlim in hmun khatkhat ah ni sarih ni thu ah, ni sarih ni ah Pathian cu a hnaṭuannak ihsin a cawl, tiah a ti. Himi thu ah hin a sim hrihmi a um. An colhnak dingah ka timi ram cu an thleng hrimhrim dah lo ding, a ti. Thuthang ṭha a thei hmaisatu pawl in cuih colhnak an ngah, pawl in cuih colhnak an ngah lo, ziangahtile Bawipa ih thu an thlun lo. Asinain a co ngahtu ding midang an um. Himi cu Pathian in tuihsun timi ni, nidang pakhat a retsalnak in a fiangter a si. Kum tampi hnuah a tlun ih kan sim ciami Ca Thianghlim sungih a um vekin Pathian in David sungin, "Tuihsun Pathian aw nan theih asile, mi lungruh va si hlah uh," tiah a sim. Pathian ih kaam ciami colhnak kha mipi hnenah Joshua in rak pek ngah sisehla, tuihsun timi nidang ih thu kha Pathian in a sim nawn lo ding. Atu vek a si ahcun Pathian cu ni sarih ni ah a colh vekin Pathian minung pawl hrangah colhnak ding a um lai. Hitawk zawnte kan hminsin pei. Atu vek a si ahcun Pathian cu ni sarih ni ah a colh vekin Pathian minung pawl hrangah colhnak ding a um lai. Colhnak ṭha sawn ti kha tuizan ih kan thupi si ding. Colhnak ṭha sawn ti si ding ih bung 3 ah kan lut cih ding ruangah bung 1nak ah Judaism kan pupa san ih thukam hlun lai ahcun Pathian in a duhmi le a duh lomi kha theihter a tum tikah, Pathian in milai pawl hnenah a tumtahmi kha a puansuah awk tikah, Pathian in zo pawl a rak hmang tile profet pawl a rak hmang ih, cuih profet pawl khal cun Pathian ih tumtahmi ngaingai kha fiang tein an thei lo ih, a hrek tete in an thei ih phun dangdang in a phuang aw ṭheu a ti. Sikhalsehla Pathian ih tumtahmi tikcu caan a thlen tikah cun a hrek tete le phun dangdang ih phuan awknak profet san kha a cemter ih, Pathian in profetnak ih ṭha sawn, Pathian ih lungthli tum hmuahhmuah le Pathian ih tumtahmi hmuahhmuah famkimtertu a Fapa Jesuh rori in kannih hnenah cun Pathian in a tumtahmi hmuahhmuah kha a zatein in sim zo ih Fapa Jesuh Khrih a phuang aw zo a ti. Pathian min sunglawi seh. Curuangah famkim lo ih profet pawl ih phuan awknak ih a ṭha sawnmi Fapa Jesuh Khrih famkim zet ih phuan awknak a cotu kan si ti kha bung 1nak in a thok ih, ziang a rel sal? Vancungmi pawl cu a ti, ziangtik hmanah Pathian in uktu dingah a ret dah lo ih, siar cawk lo vancungmi pawl khin thianghlim, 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 in sersiamtu Pathian cu a thianghlim, amah lawnglawng thangṭhat tlak, cawimawi tlak le biak tlak a si tiah an thangṭhat ih, sual voi khat khal tuah dah lo vancungmi pawl khin Pathian an thangṭhat ih a hna an ṭuan ih a dan an thlun nain Pathian in ziangtik hmanah cuih vancungmi pawl cu ka fa tiah a ko dah lo ti. Curuangah Pathian ih Fapa neihsun Jesuh Khrih kha Adam ih sual ih hrin ciami sual fa a si zomi pawl kha Pathian fa ti kawh kan si sal theinak dingah thi thei lo Pathian cu thi thei minung ah cangin Adam ih kan sinak hmuahhmuah a thihpi ih a thosal nun Jesuh Khrih nun in ṭawm ih Jesuh ih hnak ih luang thisen in Pa ih thinlung ih kan sual cia hmuahhmuah cu vur bangin a varter zo ih tuuhmul bangin a thianghlimter zo ti zumnak ih kan theih le veten sual ruangih a ṭhen aw zotu minung thlarau le Pathian thlarau cu hmun khat ah a fin awk sal tikah Pathian khi ka Pa, ka Pa tiah in koter thei ih Pathian fa sinak kan co ti. Hallelujah! Curuangah vancungmi nakin kan tum sawn ih vancungmi hman ih an coban ve lo Pathian fa ti kawhnak le Pathian ih uknak a ṭawmtu ding kan si ti kha Hebru bung 1 le bung 2 ah in simmi a si. Pathian min thangṭhat um seh. Tuizan ah colh thu ka sim ding ruangah, Sabbath thu ka luhcilh ding ruangah malte colh ti um ziang ka ron sim ta ding. Pathian in ni khatnak ihsin ni ruknak tiang thil a sersiam ih a sersiammi a ṭheh tikah ni sarihnak ni, Sabbath timi ni sarihnak ni kha Pathian in a thianghlimter ih cuih ni cu thlaw a suah ih cuih ni ahcun Pathian cu a hnaṭuannak ihsin a cawl a ti. Himi kan hminsin pei. A hnaṭuannak ihsin a cawl timi kha ni sarih ni ahcun Pathian cu zianghman tuah loin a cawl si pei maw ti kha ruah ding a um. Curuangah ni sarih ni ah Pathian a cawl timi hi kan feng lo ahcun Pathian hi ni sarih ni ah zianghman tuah loin a cawl ti simmi an um ṭheu. Pathian hi ni sarih ni ah zianghman tuah loin a cawl dah lo so khaw ti kha kan theih ṭulmi si. Asile ni ruknak ah thil hmuahhmuah sersiam ṭheh hi ni sarihnak ah a cawl ti cu ziang ruangah Baibal in a ngan ti le ni khatnak in ni ruknak tiang ziang hmuahhmuah a sersiam ṭheh ruangah ni sarih ah zianghman sersiam nawn loin a cawl ti simmi si. Sikhalsehla ni sarih ni ah ziang a tuah? A sersiammi hmuahhmuah a enkawl ih a sersiammi hmuahhmuah parah thil ṭha a tuah ih a sersiammi hmuahhmuah kan ṭulsammi in pek hi ni sarih ni khal a cawl cuang lo. Hallelujah! Cucu khuitawk ah kan hmu ti le Jesuh in ziang a ti? Jesuh in ni sarih ni kha ni thianghlim cuang an ruat ruangah Pathian hnen ih colhnak ngah cuang si loin Israel mi pawl in cuih ni sarih ni cu an ul ciamco tikah Jesuh in ni sarih ni Sabbath ni ah mina a damter ih, "Na ihphah lak awla feh aw," a ti lai ah Farasi mi pawl in Moses dan a buar a si tiah Jesuh an do ih, "Ziang ruangah so kan dan ih a on lomi ni sarih ni ah na ihphah lak awla feh aw na ti, Sabbath na buar?" tiah an ti. Jesuh in ziang a ti? "Ka tuahmi hi keimah ih thu ih ka tuahmi si lo," ti. "Ka Pa ih tuahmi ka hmuh ruangah ka Pa ih tuahmi vek ka tuah a si," ti. Zangfahte in thlun ta uh law, ka Pa cu ziangtik hmanah a cawl dah lo kha kan theih ding si maw? Baibal hi pakhat lawng lak ci si lo. Pathian cu ni sarih ni ah a cawl ti ummi kha ziang sersiammi thil a cawl tinak si. Zianghman tuah lo in a cawl dah lo, tiah Jesuh in a ti. Curuangah Jesuh in ziang a ti? "Ka Pa hi ni sarih ni ah zianghman tuah lo in a cawl dah lo. Ka Pa khal in Sabbath ni ah thil ṭha a tuah ih nan ṭulmi hmuahhmuah a lo pek ṭheu vekin kei khal in ni sarih ni ah thil ṭha ka tuah ding," Pathian sunglawi seh. Cumi tak cu ziang ruangah cuih colhnak cu Pathian in a rak hminsin ti le ruang a um ruangah a si ti hi kan theih dingmi a si. Kan fengthiamnak hitin ka ron sim ta hnik ke. Inn kan sak, inn kan sak, kan sak ih, "Nan inn cu nan sak lai maw?" in ti tikah, "Sak nawn lo, kan cawl," kan ti tikah khan a ziang so kan cawl, a inn sak kha kan colhmi si. Zianghman tuah loin kan cawl si lo, inn sung ih ṭul poimawh pohpoh cu a innpi kan sak lo khal le kan ṭuan rero kho. Pathian hi ni sarih ni ah a cawl ti hi ni sarih ni ah ziang tuah loin a cawl a si lo. Sersiammi kha ni ruk ah a ṭheh zo ruangah ni sarih ah a cawl ih zianghman tuah lo a to hiau hi ti a si lo. A sersiammi hmuahhmuah ih kan mamawhmi le kan ṭulsammi pohpoh cu tlawngkai ni khat in ni sarih tiang cawl lo ih in petu kan Pathian si. Hallelujah! Cuih colhnak co cu khua sunglawi sawn a timi si. Cumi tak cu Pathian in tumtahmi a neih ruangah kha Israel mi pawl kum 400 sal an tan ih Izipt sal ihsin runsuah an si hlan pohpoh ah hin Pathian in ziangtik hmanah Sabbath ni a colhter dah lo. Cucu kan hminsin ṭul. Kan holh ding. Genesis ihsin Israel mi kum 400 sal an tang ih Moses in a hruaisuah Kanaan ram an pan hlan, Israel mi kum 400 sal an tan tiang hruaisuah an si hlanah khan ziangtik hmanah Pathian in Sabbath ah cawl uh a ti dah lo ding. Ziang ruangah cucu a ruang a um ti le kha, Israel mi pawl cu Pathian in a hril ih Abraham hnenah thu a kam ih, ram ka lo pek ding, miphun tumpi ah ka lo tuah ding, tiah a ti hi. Sikhalsehla cuih ram nan neih hlanah, miphun tumpi nan si hlanah, kum 400 sung sal ah nan tang ding, tiah Abraham hnenah Pathian thu rak sim zo. Cumi thu a sim tikah kum 400 sung rori kha Israel mi hi colh ni ni khat khal an nei lo. Ruat hman uh. Kum 400 sung rori an paih khal le ṭuan, an paih lo khal le ṭuan si. Kum 400 sung rori kha ni khat hman colh ni hmu lo an ṭuan so kho. A har dan ning lawm lam hi. Ka sim zo, aana a tingmi hman kum 2 kim zik hi tluk in kan khop. Sal hman kan si hrih lo, kan duhduh kan ṭuan thei lai. Annih cu anmai duh hril tel riai loin kum 400 sung rori ni khat hman colh ni hmu loin hna an ṭuan tikah Pathian in Abraham hnen ih thu a rak kam vekin kum 400 a kim ciah le bung 3nak ah cuih a thukamnak ti famkim dingin Moses cu Pathian in a thlah a si ti kha Hebru bung 3nak si. Ka ron siar ding. Pathian ih kawh vemi Khristian unau pawl. Pathian ih kawh vemi Khristian unau pawl, kan zumnak hrangih puithiam sang si dingah Pathian ih a run thlahmi Jesuh thu hi ruat hnik uh. Moses cu Pathian innsung hnaṭuan ah rintlak a si bangtukin Jesuh khal hi hnaṭuantu si dingah a hriltu Pathian hnenah rinsantlak a si. Innsaktu in a sakmi inn nakin upatnak tam sawn a ngah. Cubangtukin Jesuh khal Moses nakin upatnak tam sawn ngah tlak a si. Inn hmuahhmuah cu mi pakhat ih sakmi a si, asinain ziang hmuahhmuah a satu cu Pathian a si. Moses cu Pathian hnaṭuantu a si bangin Pathian innsang sungah rintlak hnaṭuantu a si ih Pathian ih mithmai, Pathian ih hmailam caan ih a sim leh dingmi khal a sim thei a si a ti. Curuangah Jesuh Khrih ih sual sal ih kan tannak ih ta runsuah kan si lehnak ding hminsinnak ah Israel mi pawl kum 400 sal an tannak ihsin Pathian in runsuaktu dingah Jesuh hmuhsaktu a simi Moses cu a thlah ih a thu tampi sim aw ṭul kan theih ruangah Moses in Israel mi pawl cu kum 400 sal an tannak ihsin a hruaisuak a ti. Ih kum 400 sal an tannak ihsin Moses hmangin a hruaisuah tikah kha khuinak an pan thlang ti le ramtiam Kanaan an pan ruangah tuiṭum ih ka langter zetmi cu ram pakhat si ding cun uktu um a ṭul ih ukmi an um a ṭul ih uknak dan a um a ṭul. Curuangah uktu nei lo, dan nei lo, ram nei lo, hruaitu nei loin kum 400 sal an tannak ihsin Pathian in Moses hmangin a hruaisuak. Moses ih tumdan hi malte ka ron sim ta ding ih Laimi in Moses in Bawipa ṭong ka thiam lo, thusim ka thiam lo a ti. Moses hi a ṭong a hak hmang tiah kan ruat ṭheu ih Moses vek ih thusim thiam lo tiah in hmang aw tiah hla kan phuah rero. Moses hi a hmaisong um tuk ih Tirhthlah bung 7 cang 22 ka va siar hman. Moses cu ziang a ti, Izipt ram ih fimnak hmuahhmuah an zirter ṭheh ih thusimnak in siseh, tuahṭuannak in siseh, mi nasa zet ah a cang ti zo. Izipt ram fimnak pakhat si lo, Izipt ram fimnak ziang a ti hmuahhmuah. Ziang tiang a zir? Karate tiang a zir si cu. Ka fiang theinak dingah siangpahrang pakhat ṭuan thei ding hin ziang ṭul, kukhan pinga tiang thiam ṭul. Raldo tiang thiam a ṭul ih kannih cu university kan kai tla le physics mi zia kan lak le physics lawng kan zirmi si. Tamai mi zia kan lak le tamai kan zir mai. Annih cu hmuahhmuah si cu. Izipt ram fimnak hmuahhmuah a zir ih ziang tiang a zir, law tiang a zir ih thuṭhen dan tiang a zir ih ziang a ti, thusim ah siseh, tuahṭuannak in siseh, Moses cu mi nasa zet ah a cang so khaw, a ti. A cu tluk ih mi nasa a so khan ni in Moses vek ṭong hak tein hmang aw kan ti ringring. Ziang ruangah Moses in ṭong ka thiam lo a ti timi ka run sim leh ding. Cumi ciah Moses ih nun hi thuah thum ah ṭhen si, voi thum ah ṭhen si. Pakhatnak cu ziang si ti le, kum 40 sung kha tui ka simmi Izipt ram ih fimnak hmuahhmuah kha an zirter ṭheh. Kum ziat? Kum 40. Asinain khai kum 40 a zir ah khan Pathian in Moses a hril hrih lo. Pathian in Moses kha a hril hrih lo ih Pathian in a umpi hrih lo ruangah Moses in kum 40 a zir tikah ziang a thei? Ka thiam tuk ti a thei. Amah tla rinsan a tuk ve. Cule ziang a ti ti le, a mi Israel mi pawl kha a ṭan tuk. Hihi min sin aw, duhdawt le ṭan a bang aw lo. A mi Israel mi pawl kha a ṭan tuk tikah ziang a ti ti le, Israel mi kha Izipt mi in kha, Israel mi kha Izipt mi in a hmuhsuam lai a hmuh tikah, Israel mi a si thei tikah a ṭan tuk ih ziang thuruat lem loin Izipt ah that mai. Cucu ṭan ti umzia si cu. Na fa hi ṭan hlah, duhdawt aw. A ṭan lawng na ṭan ahcun mi fa thawn an to aw ding ih kawk lem loin, nun sim lem loin mi fa na kawk mai ding. Cucu ṭan ti umzia si. Kawhhran tla hi ṭan hlah, duhdawt aw. Kannih cu kan tong paṭan tuk mai. FCC tla ih pastor tam zet nan nei. Duhdawt nan theih lo le ṭanbul nan nei ke, ṭanbul lo nan nei ke. Cucu ṭihnung bik mi si. Kan rualpa in, Sia Peng, kan veng hnen nu tla cu a fim hrokhrawl tuk ih piangthar fawn ih mi fa a ṭan le mai fa a ṭan hi kum 3 hnu lawng a si kan theih thei a ti. A ziangah so kum 3 cu va rei lawmlam ve kan ti. An rak cer pek ahcun mi fa le amai fa an to awk ah hin a va feh ih mi fa kha ban in a kai ti. Amai fa hi a kawk ti. Thusim lawng aw, ka lo beng ding hau khaw. Ziangso thusim na lun lo a ti. Amai fa kawk ringring ti. Mi fa cu kawk dah lo, a ban in kai ti. An nauhak tuk lai, ṭong an thiam tuk hrih lo ih kan zoh ih, e, piangthar rori, nun cawn tlak kan ti ti. Amai fa a kawk ih mi fa cu a kawk lo kan ti. Kum 3 a rei a fale pawl kha ṭong an thiam ve thlang ti. An to aw sal ih a va feh sal ih mi fa kha ban in kaih sal ti. Amai thusim na lung lo ve, ka lo beng ding e, a ti. Beng ngaingai dah lo ti. Cule mi fa ban ih kaih mi kha a ṭap ti. Uu, ti a ṭap ih. A nu in ṭap hlah, a lo kawk lo pi, a ti. Ka nu, ka ban in hmeh mi na tuk ka celh lo, a ti, ti. A lenglam kan lang dan thawn kan tan aw thei tuk. Anih kawk lo khan na tuk nak hmet ringring si ko kha. Ka celh lo pi ti ṭap ciamco ti. Ṭan timi cu maw, a palh khal le ṭan, palh lo khal le ṭan si. Duhdawt timi cu a palh ahcun nun sim si. Lapansawng ih ṭhanglian ka si hi, ṭhalai hruaitu tiang ka rak tel ban ve hi. Lapansawng hi inn 2000 zik hrawng kan si ruangah LYA an ti ṭhalai hmuahhmuah a zate group kom ih tlang hna kan ṭuan ahcun Falam tlangval ṭhalai hmuahhmuah hi 500 tla kan kim so kho. Cucu fang kan phun, fang kan at ṭheh ih nuam thei ve zet cu. Kan aa ngaingai nakin kan terawk hi caan rei deuh ve cu, Falam tlangval kan ti cu. Khami hi kan rak duh tuk ih voikhat cu fang kan at cu. Fanai kan ti, Falam tlangval minung 400, 500 fang kan at ih, kan at ṭheh, kan at ih thaithawh e cu ih, khacin khasat kan phuan ih kan lam phah rero rawl kan ei, kan terawk Falam tlangval cu lai ah minung pahnih an sual aw. An sual aw, an sual aw, kai uh, kai uh, an ti, kan van kai cu pakhat kha ka mi theihmi si. Ziangah so, ziang so nan sual aw, ka ti, a hnar thi, kai hlah, ka va that ta ding, a ti. A ziang so nan sual awk rengreng, ka ti. Baptist mithi in ti, Baptist mithi in ti, a ti. Baptist mithi lo ti maw? Aw, khoi keimah ṭhuak ke, ka ti. Ka va feh khat lam pa kha. Ziang so Baptist mithi na ti, ka ti. ZCC pa rak si cu khat lam pa kha. ZCC khuasia bia khuang hrem i lam in ti si kha. Ka that ding, a ti. Baptist le ZCC an rak ṭan tur an rak sual lo mi si cu. An thuhla kan van zing zo ih Baptist pa kha khawm aw dah cuang hlah. ZCC pa kha khawm aw dah cuang hlah. Ruat hman uh. Kawhhran hrangah thil ṭha pakhat kha tuah dah ve cuang hlah. A ṭan thei. Miphun khal i duhdawt si loin a ṭan theih hauh kho. Curuangah miphun hi na ṭan lawng na ṭan ahcun midang miphun thawi na ṭhim le na ṭan vivo ding i a hrangah thil ṭha kha na tuah cuang lo ding. Moses hin ziang a ti le a miphun a ṭan ruangah mi miphun cu that mai. Asinain a run rei i amah miphun veve an to awk tikah kum 40 sung thil a zirmi ah khan zoso a palh, zoso a palh lo, thuṭhen dan ding a thei tuk thlang. A va feh i ziang a ti. Ziangah so a palh deuh in pakhat cutin cutin nan si, miphun khat nan si to hlah, a run ti cia i ruat man, kum 40 sung a zirmi kha minung pahnih uk thei nawn lo cu. Ziang an ti, zoso nangmah cu kan uktu si dingah zo in so a lo hril, zo in thuneihnak a lo pek an ti cia cu Moses a cem si mai. Cucia le kum 40 a zirmi kha zianghman a si lo ti a thei i mi a thah ruangah a tlan i a kum a ṭhat hnihnak kum 40 kha ziang a tuah ti le nelrawn ramcar ah kianghrol thawn. Kum 40 sung rori zohman hmuh ding um lo. Tuu le hrampi lawnglawng. Kianghrol pakhat te keng i kum 40 sung kha ziangmi a va zir ti le Pathian tel lo cun zianghman ka si lo ti hi kum 40 zir suak si cu. Pathian min sunglawi seh. Cucia le Pathian in a thei i Moses a ko mai. Kum 40 sung zianghman ka si lo ti a zir i Pathian in Moses a thukam ti famkim dingin kum 400 sal an tannak ihsin hruai suak dingin Pathian in Moses ka thukam mi tikcu le caan a kim zo, Israel mi pawl i ṭah ai hramnak ka thei, va feh awla va hruai suak aw a ti. Israel mi Moses i hruai suahmi hi ting 40 le ting 60 lak an si ding ti an zummi si. An tam dan hi. Mipa lawnglawng nupi neih cin lawng kha ting 6 si. Khalai kha nupi pahnih pathum nei an tam zet. Pakhat lawng nei khala ṭuan lo la nupi pakhat le an ṭhut la ting 12. Fa pali ciar nei hai sehla. Ziangzat. Ka nan pawng set ṭul ding thei nawn lo. Curuangah fa pathum lawng man nei hai sehla thawng 30 le thawng 6, ting 30 le ting 6 kim zo. Curuangah Israel mi Moses a hruaimi kha a mal bik 40 in ting 40 in ting 60 tluk an si ti si. Zoso ngam ve ding. Va hruai suak aw ti cumi cia si kha. Va hruai suak aw a ti cia i Moses in ziang a ti, Bawipa, thusim ka thiam lo a tinak tak kha khami ruah a simmi si. A hlanah ka thiam hmang tiah ka ruat i kum 40 ka zir a ti. Sikhalsehla Israel mi an lung a ruh tuk ka thei. Minung pahnih man ṭha tein ka uk thei lo pi, thu ka sim thei lo pi, ziatin so minung ting hi zat cu ka hruai thei ding a ti. Cumi cia le Pathian in ziang a ti ti le, na kut ah ziang so um a ti, kianghrol a ti, hlon aw ti a hlon cia i rul a cang mai. Lak sal aw ti a lak i kianghrol a cang sal. Na kut cu na zal ah pur aw ti a pur cia i phorh sal aw ti a phorh i phar cang mai. Pur sal aw ti a pur a dam le kha na hnenah ka um zo a ti. Curuangah na hnenah ka um ahcun ziang thurel na thiam lo khal le, ziang hriamhrei hman na neih lo khal le, na kut ah ziang a um ti kianghrol a ti a tawk ti. Hallelujah. Cui kianghrol cu feh awla Kanaan ram tiang ka lo hruai ding, Pathian min sunglawi seh. A neta bik kum 40 hi Moses in ziang a zir. Kianghrol Pathian thawn cun ziang dang hriam neih lo khalah kianghrol pakhat te khal hin ziangkim a tuah thei. Hallelujah. Tidai um lonak ah cui kianghrol cun tidai suahter mai. Kha cutiang ka tawp ding i. Curuangah Israel mi pawl cun annih kum 400 sal an tannak ihsin hruaitu cu Moses a si i, Israel mi hruaisuaktu le rundamtu kha Moses a si ruangah Israel mi pawl cun Moses kha Pathian tluk ah an ruat mai. Ka sim zo. Ni 40 le zan 40 tlang parah a kai i Israel mi pawl in ziang an ti. Aaron, Pathian in tuahsak aw. Moses kha thuhla kan theih nawn lo ruangah Pathian kan nei nawn lo an ti si cu. Jesuh in sang a karhter. Minung 5000 rawl a dar. Sang duh ah Jesuh an rak hawl sal i, Jesuh khui thawng a um ti an hawl i, Jesuh in ziang a ti. In rak hawl ciamco hi vancung ihsi ka run kenmi Thuthang ṭha vancung uknak co ngat nan duh ngaingai ruangah si lo, sang khop nek hi ka lo do ruangah. Taksa puarnak men a si, in hawl a ti, Israel mi an thinheng tuk i. Heu, na mi ti dan te cu, an ti, an ngaih lem lo si. Voikhat te sang in do ih in suahsal si maw? An ti. Ngai man uh, ziang an ti. Moses cun kum 40 in do, an ti. Nang in voikhat te minung 5000 in do ih si lo maw? In suahsal maw an ti, in ṭongsan maw an ti. Moses cun maw, in hruaitu Moses cun minung a tingting 10 kha kum 40 sung in do ho khaw. Voikhat hman nangmah vekin in suahsal lo, an ti. Jesuh le Moses an ṭhim ta cia mai si cu. Cucia le Jesuh in ziang a ti? A si maw ti? Moses in kum 40 sang a lo do maw? A ti. A lo do a si hmanah Moses ih a lo domi sang cu nunnak sang ngaingai a si lo ti si cu. Khai sang a eitu pawl cu nelrawn ramcar ah an thi a ti. Sikhalsehla keimah hi nunnak sang ka si, hallelujah. Keimah ka sa eitu cu kumkhua nunnak an co ding, Pathian min sunglawi seh. Moses thawn in ṭhim hlah uh, Moses thlahtu ka si ti si cu, Pathian min sunglawi seh. Curuangah Moses cu a thlam, kannih cu a tak cotu, hallelujah. Hi ai bak ih sunglawi hi ka thei lo, ka timi si. Jesuh in ziangtin ti bet lai? Nelrawn ramcar ah kum 40 nan pupa pawl in sang an ei, an thi a ti. Annih an rak eimi sang kha nunnak sang ngaingai a si lo. Keimah hi ho khaw vancung ih serami nunnak sang cu a ti. Moses in kum 40 sung sang in do an ti ruangah Jesuh in ziang a ti? Ngai man lo, a mawi zia hi. Kum 40 sung nelrawn ramcar ih sang a lo petu kha Moses a si lo, ka Pa a si. Pathian min sunglawi seh. Lungto an lak hi hei kawng ti. Ziang na ti sawn ti, ka Pa a si ti ruangah. Ziang ruangah? Pathian ti hman ko ngam lo pi. Cule Jesuh in ziang a ti? Ka Pa ho khaw a si a ti cia cun an puak kuai si mai. Jesuh hi voi tam tuk den an tum ho khaw. Den lo ding ih Pathian ih ruat lo si, an deng lo fangfang si. Laimi kannih pawl tla cu um sehla kan phom man cu ka zum e, kan ngah le ngah lo cu phundang maw? Sakawlh voi hnih hrawng cu na ṭhuah man men ding e. Ruat hman uh si lo maw? Annih in Pathian ti hman an ti ngam lo le a ziang a ti? Ka Pa si a van ti bet bet tla cu an celh lo pi. Voi tam tawk khaw den an tum. Curuangah Adam ih hrin kan sinak mahmah a thihpi ih a thosal nun in ṭawm ruangah zan hin a ka sim zo. Curuangah Jesuh in ziang a ti? Minung tampi in Pa ih sunlawinak ah an thlen theinak dingah kha Hebru bung 2nak, a Fapa Jesuh Khrih cu thihnak tuarnak ihsin mi famkim ah Pathian a tuah cu a tlak aw zetmi a si. Ziangahtile minung tampi kha a rundam ih an sualnak a thianfaisak, sual thenfaisaktu Jesuh le sual thenfaimi pawl in Pa pakhat lawng a nei. Hallelujah! Curuangah Jesuh in misual pawl hman ka unau pawl ti ko dingah a ning a zak hrimhrim lo a ti ruangah Jesuh cu kan upa bik a si ih Jesuh in Mary in kai ringring hlah, tuihni tiang Pa hnenah ka feh hrih lo. Ka unau pawl va sim aw, nan Pa a simi ka Pa, nan Pathian a simi ka Pathian hnenah ka feh ding. Hallelujah! Cumi cia cun Moses cu ziang tlukin ropi khal sehla Moses in a hruaimi Israel pawl kha a nun a ṭawm thei lo. A bet ding. Moses in ziang tlukin ropi khal sehla, a mi Israel mi ziang tlukin duhdawt khal sehla, Moses in a nun kha Israel mi a ṭawm thei lo. Jesuh cun kan sualnak a ṭawm hnuah thinglamtah a khengbet ih catuan daih lang nawn lo dingin a vui liam hnuah Jesuh ih thawngsal nun in ṭawm ih Thlarau in in hrinsal ruangah Jesuh cu kan hrangah a thi ti men a si lo, a nun in ṭawm. Hallelujah! Cuih amai nun ṭawmpi in van khuami kan si. Pathian sunglawi seh. Curuangah Israel mi hrilh hleice mi miphun pawl hman in Pathian ti hman ih an sal ngam lomi, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian an timi kha nang le kei cun ka Pa kan ti thei si cu. Pathian min sunglawi seh. Himi na theih le Sabbath ah a si lo, Jesuh ah na cawl ding. Kan pe leh ding ih Jesuh ih colh cu. Minung si dan ahcun maw, hna nga maw ti tla hi amah Jesuh in colhter lo ahcun a colh theih lo. Amah Pathian hnangamnak in pe lo cu a ngam theih lo. Hna nga maw tiah au rero kha sila, hinah operasi man ti cun, khai na suak zik lamlam lo. Kawlram ah hna nga maw ti kha le khon phung a ti cun, Ihkhun hnuai i luh ṭul si mai. Curuangah colh kan timi tla hi maw, Pathian i khuakhannak theih hmaisak ṭul. Nan samphang phangkhat hman nan ti dum in nan ti rang thei lo, ti khi. Ka rak siar rero nan ka sam a par ve hlanah cun, a ṭuak hlanah cun ka fiang tuk lo cu. Ka sam hi par ve ciamco i hi. Kan nun, "Na kum no lai si, na sam le rang tuk a," a ti, a dum in hnih, a dum hnih le malte um le khon, a se deuh deuh, a rang kha lang deuh deuh. 2003 Malaysia pastor ka rak ṭuan, ka rak thleng, ka rualpi pawl in, "Na sam mawi lo tuk," an ti, sam mehnak in hruai i, a sen deuh in hnih, coffee zong. Ka va tlung i, saya peng cu Malaysia pastor ṭuan i a lir tuk, a sam a sen an ti lo. Laimi cu mi sam tiangah khan thu kan rel ring. Kan saihawk lo tuk mi hi kan va feh, kan va ti ringring. A ṭul lo tuk kha rel ciamco hlah, a buaithlak. Sangkol Jesuh tu tiang nupi na neih lo. A ṭul lo, a thei aw ve. Amah a man bang bang cia cia lak la. Ton tin te Jesuh tu tiang na neih lo tir. Siamah nom ziang tik so sa in dau ding ti vek ring. A ṭul lo an thei aw tuk kha. Ṭul lo la ṭul lo nan rel cia. Sia zote na thau deuh deuh ual ti vek ma. Ei in na sup lo si ke a ti vek mai. Kanmah thawn sai lo mi hi kan rel tuk. Si ka va tlawng i sia pek cu ler tuk a sam sen an ti cu. Se le khei cu ṭha lo ding ka ti. Kan nu ka sam tham nawn duh hlah ka ti. A sia rem lo. Nih ṭheu tu tla hi thotho si ko cu. Cumi cian ka ruat mi ziang ka fiang thlang ti le, nan sam phang phangkhat man, nan ti dum in, nan ti rang thei lo lai ah, vansung um nan Pa cun nan sam phang phang zet a si ti a siar ṭheh ti, hallelujah. Cumi ka thei in si Jesuh i ka colh. Cumi ka thei in si Pathian ah ka hna ngam. Cu lo tla cun minung i thazaang pek awk ve ding a ngah lo. Ka sam phang phangkhat man in siar ṭheh tu cun si lo maw? Hmailam i ka lamzin khal Bawipa i kut ah a um ti ka theih le si, phung a ti khal le ka hngawk men. Kan nun mizan i puak kha na thei lo maw ti, thei hlah ka ti. Na hngawk si zia so na theih ding in ti. Ka sim nung ngai aw, cumi ka fengnak cu Pathian i a thil ti thei zia, Pathian i in hruai zonak, a liamcia ka nun i Bawipa i in hruai zonak ka ruah hin, Bawipa in ka nun lamzin in hruai zonak ah thil a ti sual dah lo ti ka thei. Hallelujah. Ka duh hrilnak ruangah Bawipa ka ti lungawi lo caan a um ding. Pathian lamzin ka pialsan caan a um ding, i pialsan ve dah lo, i hngilh ve dah lo ti ka theih cia hin si. A hlan i ka dinhmun ihsin tuini tiang in thlengtertu Pathian hin hmailam khalah in thlahthlam lo ding ti ka theih le Sunday ah a si lo, Jesuh ah ka cawl. Pathian sunglawi seh. Ruaipi kan tuah i, donhar le vansang in um nawn hlah u, vaivut men kan si hi Bawipa na thei ti kha kan sak cu. Donhar le vansang in um nawn hlah u, vaivut men kan si ti kha. Kan rualpa Siang Hun Ṭuan kan ti. Pu Nung Kam i fapa an khai thu kha rak fiang lo i. Donhar le vansang in um nawn hlah u, paivulh men kan si. A rak au ve. Paivulh men a ti a lam ciam. Ai, Ngun Ṭuan ka ngai, paivulh men ti. Ai, Ngun Ṭuan ziang na ti maw kha kha ti. Paivulh men an ti si lo maw? A awi um lo e, vaivut men, leilung i tuahmi men, vaivut men kan si ti si kha, ka ti. Cutin maw? Kei paivulh men tin ka fiang. A rak lam kung ka paivulh men ti lam ciam cu. Paivulh men tin ka fiang i, kan nin vok kan vulh i, vok ṭulsammi pohpoh kan pek i, rawl kan cawm vekin Pathian in in vulh i, in cawm ke cu ka ti, ka rak lungawi. Dik lo ahcun a ṭha pawl tak cu si ve. Paivulh men kan si ti lam rero. Israel mi pawl ngai aw. Kum 400 sal an tang i an feh cia in Moses in a hruai suak i, Moses cun ziang a ti? Jesuh in ziang a ti? Moses rak zum ngaingai uhla keimah tla in zum ding i, Moses kha rak thei ngaingai uhla keimah tla in thei ding a ti. Ziangahtile Moses cun ziang a ti? Keimah i thuhla si a rak sim a ti. Ka duh ka sim zo, Tirhthlah bung 7 cang 35 ihsin 37 um ding. Moses cun Jesuh ih thuhla cu ziangtin a rak sim? Moses in ziang a ti? Kum 400 sal nan tannak sung ihsin kei in ka lo hruaisuak vekin nanmah Israel mi tefa sungin Pathian in profet tumpi a run thlah ding ih, keimah nak ih tum sawn cumi cun kum 400 sal tannak a si lo, sual sal nan tannak ihsin kumkhua lo hruaisuak ding. Hallelujah! Egypt sal ihsin si lo, sual sal tannak in a lo rundam ding, Pathian sunglawi seh. Curuangah Moses cu tuangtimtu a thlam men a si ih, kannih kan co ngahmi Jesuh cu rundamtu tum sawn, hruaitu ṭha sawn. Hallelujah! A thlam si lo, a tak cotu kan si, a ti si cu. Pathian sunglawi seh. Moses ih daan hmuahhmuah a ṭha lo a si lo. Nan sual sir uh, profet thusimmi ṭha lo a si lo. Sual sir in Adam ih kan sinak sual a hloter thei lo. Voiziat kan sir aw so? Sual sir men in rundamnak a thlen thei lo ruangah, sual sir men in kan ṭhat thei nawn lo ruangah kan sualnak hi thihcil a ṭul. Hallelujah! Curuangah kan sinak hmuahhmuah thihcil dingin van sunglawinak tantan leilung ah a ra. Sual sir ruang ih ṭha sisehla, zoso sir lo hi zat kan sir aw ṭheh thlang si. Kum hlun le nan sir aw ringring. Kum hlun can zan nan sual nan phuang. Sual hmuahhmuah kum hlun in fehpi seh, kum thar ah cu a thar tein aw nan ti. Kum thar zingah mi nan rel si tho. A khawi lam thar lam lam. Kannih Baptist pawl le drama kan thiam thei tuk ih penel ih ṭhang ka si. Kum hlun kan nauhak lai deuh ka hngilh thei lo cu kan tleirawl suah ah kum hlun kum thar, kum hlun thlahnak, kum thar hmuahnak biakinn ah kan tuah. Pastor pa le aw suah thiam tuk. U le nau pawl, kum hlun in a sualnak hmuahhmuah kha maw an van ti cu. Mi thinlung kha lak tuk ve cu an aw suah kha. Kum hlun in liampi thluh sehla maw, kum thar ah cun a thar tein ti kha si. Nazi 12 kim zik zong cia kum hlun thlahnak an ti, pacang pakhat bel nang an hnih. Angki sia pian hrukter, bawm an run phurhter ih, nuam naite in a run fehter. Culai ah pastor pan, u le nau pawl, nan sual kha run phuang awl. Ca in run ngan awla kum hlun in liampi sehlaw, kum hlun bawm a run thlak aw, ti si. Khuinak hman a liam lo ding. Cucu kan rak thei lo ih a liampi ding hman kan rak ti. Cahnah in kan ruat pan, khui keimah ngan hmasa ke, ti. Bawi Lian te kawl thei ka fir, a ṭhia ver. Kum a tuahmi hmuahhmuah cu caan a ngan ver, kan ngan ciamco ih. Kan lak ih kum hlun bawm sungah cun kan than. Pastor pa in a lak ih, u le nau pawl, kum hlun in nan sual hmuahhmuah cu zoh uh law, a ti. Pulpit hmai rori ah kan sual ngannak cazin cu khang ṭheh ko cu teh. Kum hlun a liampi ṭheh zo, kum thar thaizing cu a thar tein maw, a ti. Thaizing ah zu kan in leh tho. A ngah lo. Curuangah Israel mi pawl sal an luatnak ihsin, kum 400 sal an tannak hmun ihsin a hruaisuak tikah ramtiam Kanaan an pan ih Pathian in ziang a ti kha, kum 400 sal nan tannak ihsin ka lo hruaisuak ih ram ka lo pek thlang ding ruangah ram pakhat si ding cun uktu, ukmi, ukawknak dan a ṭul ruangah Israel ram an va thlen tikih Israel mi pawl in an thlun dingmi ah Sinai tlang parah Sabbath a pek thlang. Ziangruangah cuih Sabbath cu a pek? Israel mi a si lomi Zentail mi pawl hmuahhmuah ni sarih sung cawl lo hna an ṭuan lai ah nannih cu ni ruk nan ṭuan ding ih a ni sarihnak ah nan cawl tikah mi in ziangruangah ni sarih ni ah hna nan ṭuan lo tiah an lo suh le kha ngai lo. Kannih cu kum 400 sal kan rak tang dah ih kan Pathian in a kutcak in in hruai ih Pathian hrilh hleicemi miphun kan si ruangah kum 400 sal kan tannak ihsin in hruaitu Pathian hngilh lonak ah nan ti ding ih cuih ni sarih cu Israel mi nanmah le keimah karlak ih hminsinnak a si ding. Pathian sunglawi seh. Abraham san ah vunzim tan a hminsin. Moses san ah Sabbath in a hminsin. Ziangruangah nang le kei Sabbath in kan cawl lo? Sabbath ni ah Pathian kan biak lo. Egypt sal kan tang dah lo. Sinai tlang par ih dan pekmi kan si lo, zaangfahnak hrinmi kan si. Hallelujah. Sabbath in in hminsin lo ih, vunzim tan in hminsin lo ih, Thlarau Thianghlim in sunglam in hminsin kan si. Pathian in sunglawi seh. Cuih Thlarau a neitu pohpoh cun Sabbath ah si lo, Jesuh ah colh hahdamnak an co a si. Hallelujah! Thiam lo coternak ihsi an cawl zo. Curuangah cuih daan pawl hmuahhmuah cu ziangtluk in ṭha khal sehla, ziangtik tiang tile Jesuh ih thih hlan sung vial hman dingah Pathian in Israel mi pawl hnenah a rak pekmi a si, timi a si. Ziang thawn ka ṭhim thiam bik tile, mi in tlangval in nupi ṭhi dingah kum 15 khal tuang timin timtuah khal sehla, puai cu ni khat hrang si. Laimi kan zia ih ka rem lo bikmi pakhat cu farah zet si, sunglawi takin nupi ṭhi. Puai ṭheh le leiba sam ṭul ciamco kha. Kei khal cu thotho si cu. Kannih Hakha le phei cu puai kan uar tuk ih nupi ṭhi sunglawi lo le an duh si lo. Nupi ka ṭhi ih Pathian zarah Pathian hnaṭuantu kan si ruangah duhdawttu kan nei tam ih kan puai ah hin Bawipa zarah farmen par tiangin Sia Sung le pawl tiang singkar duhduh le mau an ra ih singkar hi 20 zik te kan puai ah hlansak. Le Pansawng ah puai kan tuah sia lo cu nan ti, Laitlang ah kan va hruai. Puaisa pawl kut ah kan pek ih le Pansawng thlen cun ting 5. Sia Peng, na nupi ṭhit kan lo bawm can ah cang seh, mah le mah kan si ting 5 an ti. Lungawi takin mah le mah ka pek ih ka va zing zo cu ting 3 an rak leimi si. Puaisa cu mah le mah khal ting 2 in hlep tho. Ngaihnak um lo. Puai kan tuah sunglawi takin kan tuah ih thaizing khi lungawi fim kan van ṭuat cu ting 12 leiba tang ti. Nupi ṭhi leiba sam ṭul la. Ziangtluk in mo angki kha mawi khal sehla ni khat hrang si. Kan timtuah rei tuk ih, a man khung tuk ih, ni thum ka hruk ding ti hlah. Mi nan lo hnihsan ding. Ziangtluk in mo angki a ṭhat khal le puai ṭheh cun phoih cih si mai. Kan rualpa in, kan veng nu, kan veng fala pakhat hi mino hnaṭuannak ah a fel tuk ih kum cem ah mino upa pawl in pasal a neih tikah hruk leh seh tiah mo angki laksawng an ṭhen ti. A lungawi tuk ih tlawngkai ni thum zan khawm ah rak hruk ti cu teh. Kan cem ve si. Hnipuan tla cu a hruk caan te a um. A cumi pasal neih tik ih hruk ding tla tlawngkai ni thum zan khawm ih rak hruk mai mai tla cu. Ziangtluk ih mo angki a ṭhat khal le a phoih a ṭul, puai a ṭheh cun. Sinai tlang par ih daan hmuahhmuah, Sabbath, vunzim tan kan timi pawl le ei ding, ei lo ding kan timi pawl hmuahhmuah hi ziangtluk in ṭha khal sehla, Jesuh ih thih hlan sung vial hman ding ih Israel mi a pekmi si ruangah, Jesuh thinglamtah ih a thih cia cun a ṭheh zo a ti ruangah kha pawl hmuahhmuah ṭul nawn lo ti. Hallelujah! Cu ai ah a run thleng ih duhdawtnak pakhat lawng tang ti si cu. Sabbath ih colh si lo, Jesuh ih colh. Pathian min sunglawi seh. Curuangah Israel mi pawl kha ngai law, Israel mi pawl cu a hruai suak tikah ziang a ti tile, Sinai tlang parah Pathian daan a tuahpi ih Sabbath ram nan va luh tikah Sabbath nan buar lo ding, milem nan buar lo ding, daan pawl hmuahhmuah a pek ṭheh ih ziang a ti tile, nan buar pang ahcun a ti. Ka van kir ta ke. Israel mi pawl kha a ti. Sinai tlang parah daan a pek ih cuih daan a pekmi pawl in Sinai tlang par ih pekmi daan an thlun lo ruangah Pathian cu an parah a thin a heng ih an thukam vekin an tuah lo ruangah Sinai tlang par ih pekmi daan a thlun lotu cu nelrawn ramcar ah an thi a ti. Khuinak an lut lo tile Pathian in an colhnak ding, colh ni si lo maw? An colhnak ding ka timtuahsakmi colhnak ram ah a ti si cu. Pathian ih tumtahmi taktak hi a ni a si lo, a ram si. Hallelujah! Sabbath ah cun an cawl ko si, sikhalsehla a ram an thleng ban lo. Curuangah cuih Pathian daan thlun lotu pawl cu kha cang 7 ka run siar ding. Curuangah Thlarau Thianghlim in tuisun Pathian aw nan theih asile, bung 3 cang 7 maw? Mi lungruh va si hlah uh, nan pupa pawl Pathian dodal ih an rak si vek cun si hlah uh. Hramlak ih Pathian an hniksak ni ah an rak um vek cun um ve hlah uh. Pathian in khatawkah nan pupa pawl in in dodal ih in hniksak a si. Kum 40 sung an hrangah ka tuahmi an hmu nain, tiah a ti. Curuangah an parah ka thin a heng ih Annih cu rintlak lo an si ringring. Ka thupekmi an thlun duh lo, tiah a ti. Ka thin a heng ih an colhnak ding hrangih ka timmi ni a si lo, ram cu kha. Curuangah tu hi ziangmi kan buai ti le Sabbath pawl an buaimi ziang si? A ram le Jesuh co loin a ni an buaimi hi si ka timi si. A ni ah colhnak a um lo, Sunday a thupi lo, Sabbath a thupi cuang lo. Curuangah Paul in Rom bung 14 ah ziang a ti? Mi in ni pakhat kha Pathian biaknak ni hrangih a ret ahcun a ṭha ṭheh ti. A ṭha lomi cu ziang so? Sunday um ruangih Sabbath hmuhsuam. Sabbath um ruangih Sabbath um lo paoh hell ram rawl ti kha Pathian in duh lomi si, a timi si. Tlawngkai ni khat khal Pathian biaknak ni a hmang men, a poi lo pi, Pathian sunlawinak si. Cumi na feng tik le a ni si loin Jesuh ah kan colh ahcun, in thlun kan zaten, zaangfahten, ni hmuahhmuah hi Pathian ih ni a si. Hallelujah. Nang cu ziang so Pathian ni na ti? Sunday lawng. Curuangah tlawngkai ni khat ihsin ni ruk tiang na duhduh na tuah ih, ni ruk zan le thaisun cu Pathian ni na nun na uluk cia. Sunday ni ah nan hi puan neih ṭha ṭha na ruk ih Sunday ni lawng Pathian ni na ti, Sunday cem le nangmah ni a thok la, la na duhduh na tuah la. Ṭuan Peng Thang ka hrangah hin Sunday a thupi bik lo. Ni sarih sungah Sunday cu Pathian biaknak ni ah ka hmang si mai. Cumi ka feng ngah hnu ahcun Sunday ih ka nun le tlawngkai ni khat ih ka nun a danglam lo. Hallelujah. Biakinn sung ka nun le lenglam ka nun a danglam cuang lo. Cumi si Mirang ih character an ti ka ti ka lo sim zo kha. Curuangah A cu Asian khalah A, Europe khalah A, American khalah A thotho a thleng aw dual do dah lo. Jesuh ih kan neihmi nun thar Jesuh ih kan colh ahcun biakinn sung le lenglam a thleng aw dual do lo, Pathian sunglawi seh. Kannih cu a zaangfahnak kan colhmi khal hi kanmah ih duhnak tuahnak ding permit ah kan lak. Ka rualpa in kan Laitlang kan um lai ah kan chairman pa hi lo a tuah ih a lo kha mi nan an ei a ti. Kau nawn an ei ih vun ngaidam ding tiah le mi nai eimi kau deuh si, ngaidam kha duh deuh si lo. Van cawhkuan ding tiah le Sa chairman si ngaidamnak a nei lo in ti ding ti a phang fawn ih Pathian hnenah thlacam ti. Bawipa, Biak Lian te nan kan lo a ei. Ka cawh pei maw? Tu rori ah Thlarau Thianghlim in ron sim aw, a ti. Thlarau aw dil ti. Ka hna rori ah in ron sim aw, a ti. Thlarau in cawhkuan aw, cawhkuan hlah aw ti le sim si lo ih, ti in a thei lo ih, ziang na ti maw? Cawhkuan na aw na ti maw si? Amai thinlung put kha. Hite innsungsang hi an daithlang rengreng na ti ti. An rimnak ah siseh na ti ti aw, a ti. Pathian kha va zut vivo. Cuvek men si kan si. Paul in ziang a ti, ziang sal hmanah ka tang lo a ti. Sikhalsehla cuih ka luatnak cu ka taksa diriamnak men ah ka hmang dah lo, nannih khal hmang hlah uh, a timi si. Kan rualpa in ka tlangval lai ah fala ka nei ti. Pastor le ka sisi, ka ṭhit le ṭha ke maw ka ti. Bawipa pek lomi te si pang pei maw? Bawipa pek lomi tla ka ṭhit pang le pastor cu mak tla ngah nawn ding fawn lo hi, ka ti. Thla ka cam ih, Bawipa, tui ka fala nu hi kumkhua hrang in pekmi si maw? In sim aw, Thlarau in, ka ti. A si si lo ti le in sim nawn si lo ti na ka thei lo khai. Thlarau in thukam thar ahcun aw vekin mi biak lo an ti kha. Awng bali tuah men keng ka ti. Cahnah ka lak ih, pahnih in blank paper ka lak ih, khat lam ah a hmin ka ngan ih, khat lam bala ka tuah ti. Ka poh ding ih a hmin nganmi ka poh ngah le Bawipa ih pekmi, bala poh ngah le ṭhit lo ding, Pathian ih duh lomi ka ti ti. Ka van tuah ih ka van lak, ka van poh zik khan bala ka poh ka ti, ka phang deuh. Ka van poh zik khan ka duh ti hi ka thei tuk thlang a ti. Ka van ret cia khan, Bawipa, pohter hram aw maw, pohter hram aw maw, ka ti. A khuimi deuh hmin ngan ti le ka thei nawn si lo, ka van la ka ti, ka van la, ka van ṭih em em in ka van kau cu bala. Kan rualpa in, na ṭhi lo maw? Mi ṭong lai a rak ngai men aw. Bala ka poh ti. Ziangtin so na tuah, a ti. Ka bil sal ih. Zaangfahnak ih khat Pathian. Zaangfahtu Pathian ka ti. Voikhat ciah ka ti ti. Zaangfahtu Pathian, voikhat ciah ka ti. Bala ka pomi kha fate tak tein ka bil ti. Ka hminsin ol sia ka ti, fate tak tein ka bil i. Tum deuhmi kha ka hminsin i. Bawipa, tu a voihnihnak ka poh dingmi hi a ṭi ho kha maw? A tum deuh ka lak hi. Ka van zoh i a hmin a ngan i, tui kan nu hi si hi. Kannih Pathian ih duhnak cu kan sut ve nain, a netnak kan thutluknak cu kanmah ih duhnak le. Cumi Jesuh Khrih cawl ngahtu pawl an nun ih a thleng dual do lo so khaw. Ka sim rero ṭheu hi. Tlantlang ah mi bang lo deuh Pa Mawng ti kan nei hi. Leilung tlun a nuam le nuam lo a tahfung hi voksa ei hi si. Voksa ei theinak paoh hi nuam a ti. Pa Mawng, na saduhthah ziang so an ti, mithi um sehla a ti. A saduhthah cu, na saduhthah ziang so an ti, mithi um sehla. Lungphun hai sehla, ruak hngak hai sehla, voksa ei sehla. Mi bang lo kan ti, voksa ei sehla, ei, ei, ei nung la ka ei ṭheh le ve tein inn lengah to nung la. A ṭhip hnihnak nunau le nauhak pawl ei hrih lo pawl rak lut uh an ti ah khin ka hmui hnawt fai nung la. Kan ei cio lo hi tiah nolh sal ning le ka duh. Voksa hi a duh tuk hi. Kannih Hakha hin thi ti thuruah phah ti vek hi kan eimi khi maw? Ni cia si ti vek pawl feh phai kan eimi pawl khi Hakha ṭong in ei sup sap kan ti cu. Hmom som timi khi maw? Cu. Pa Mawng an ti, awi ti, ei sup sap ah ziang na duh bik an ti, a voksa pan te ti tho. Pa Mawng, voksa cu rawl hmeh sisi. Tui kan lo sumi cu feh phah thlai ei thei ei sup sap. Aw, cuti si le ṭhangia si men seh, a ti. Ziang a so ṭhangia cu na duh tuk i an ti. Ṭhangia cu thim lak khalah a thlum ti. Pa Mawng i thu hi ka duh. Ṭhangia cu thim lak khalah a thlum ti. Nan thei lo si kha, ka nu i ṭhangia ka fir i thim ah ka ei a thlum tho, tho ti. Ek inn sungah a thup tein ka va ei a thlum tho, tho ti. Cucu character timi si, Mirang simmi si. A thleng aw ve dah lo. Ṭhangia i a mizia character cu a thleng dual do lo. Farai an ei khal le a thlum. Milian in ei khal le khoi in ei tu a lian tuk aw tiah a thlumnak a pe deuh cuang lo punghman si. Curuangah Jesuh i cawl ngaingai lo nun cu maw, milian na biak le farah na biak ah na thleng aw dual do mai deuh. Lo bawm theitu deuh hmaiah na kei na hni ciamco ke. Ziang na siar lo deuh an lo bia ke. Biak ngam lo ding na tuah mai ding. Kan nu in Pathian hnaṭuantu na si, na mithmai hi pan lo tuk i, min an lo ngam lo, hi a mawh lo pi, kei hman ka lo ngam lo pi, in ti. Cu mai mizia na na cu a ziang ti va hnih ciamco le mithmai pan tuk le ka thiam ve lo cu. Ka rualpa, nan nun lo ti maw, na mawh lo pi. Na rualpi hman kan lo be ngam lo pi hi. Sia Vanram Uk le pawl Pathian hnaṭuan pawl cu kan hmuh len hni siam si, ten hni ringring. Nazi 24 smiling face ko, zir ve aw, in ti. Cun a na cu ka van zir ve hnik ke cu in ti tuk aw ka ti. Nikhat cu ka tho i hnih siam si ka zir ve. Zing ihsin zan lam tiang ka hni awter siam si, a zan ah ka khua sik zik. Mai si dan lo rori van si te rawk ciam cu ka thiam si lo. Tawk seh a har tuk aw ka ti. Jesuh Khrih thutak colhnak na ngah lo le maw, tu ka simmi kha si. Mi thleidan na nei ciamco. Biak nuam deuh caan na nei ding, nuam lo deuh caan na nei ding. Cu vial cu tawk seh. Nunau le phei hi cu nan hni siam si hmang ti lai, ihnak ah nan va lut nan suak hi nan thinheng le ringawt. Ia ti uru i control mi hi nan tam. Nan thleng aw dual. Ihnak sungah datpung ṭha lo a hmu si ke maw ti awm tak. Israel mi pawl kha Sabbath ni ah an cawl. Khuinak an cawl ngah lo, colhnak ah an cawl ngah lo maw ti? Ziang ruangah colhnak ah an thleng lo ti le, cui Sinai tlang par i pekmi dan kha an buar ruangah ti si cu. Curuangah mihrek pawl kha ka sim zo. Egypt ihsi hruaisuahmi pawl pohpoh an thi ṭheh i kum 21 hnuai, ramcar hrim ni maw? Kum 21 hnuai le Joshua le Kaleb lawnglawng kha khuinah an va thleng ti le Kanaan ram an va thleng a ti. Sikhalsehla ngai hman, Pathian thumak dan hi Joshua in ziang a ti ti le Israel mi pawl cu Kanaan ram ah a va luhpi i Kanaan ram ah ziang an thlun, Sabbath colh ni an thlun i colh ni an cawl. Kanaan ram an thleng ka ve, colh ni ah an cawl nain an thinlung Pathian a cawl lo. An nun kha Pathian a cawl cuang lo. Kanaan ram ah milem an va be thotho. Curuangah Pathian in ziang a thei cia, Kanaan ram nan thlen tikah maw, ka colh ni nan buar pang i, Sabbath nan buar pang i, ka dan thu nan buar ahcun thei uh, a ti. Colh ni hmu loin nan um leh ding tiah thu a cah cia nain, a ruat hman uh, hite min sin aw. Kum 400 an colh lo lai ah khan colh an duh tuk. Kanaan ram an va thleng i anmah hna te an ṭuan thlang, miphun dang hna si lo. Anmah hna an ṭuan thlang i an thlen pek ahcun ziang an ti? Colh ni colh kha nuam an ti tuk. Aw, ni ruk sung hna kan ṭuan, a va sunglawi ve, ni sarih ah Pathian kan thangṭhat kan cawl thei an ti. Izipt ram kan um ahcun kum 400 rori ni khat hman kan cawl lo. Colhnak in petu Pathian kan lungawi an ti an thlen pek ahcun. Pathian in thlaw ron suah deuh deuh ziang cang thlang. Ni sarih sung i ni khat van colh kha sipuai a ṭhih thlang an ti. Sabbath an colh khalah Pathian an thinlung ah um nawn lo, ziang um thlang, ziang tikah Sabbath ni a liam ding i, ziang tikah cuai ka thlai ding i, ziang tikah sipuai i ka tuah ding i an ti. A rei deuh deuh cun kum 400 sal an tan kha an hngilh i, Pathian hrang i ni sarih sungah ni khat colh kha an siang nawn lo si cu. Pathian i ṭhatnak an siar nawn lo i, ni khat colh kha an duh nawn lo ruangah ngai hman. Pathian in ni khat te hman ka hrangah nan cawl thei nawn lo maw ti an thinlung ah sipuai ta rori um thlang. Pathian i khuakhannak le Pathian thutak i colh in nun i a colh lo ahcun maw? Ka rualpa hi kum 10 pastor a ṭuan i, pinsin cu hrih lo pastor a bang i, hnipuan dawr a tuah i, ka va hlam i, ka rualpa kha an khua ṭuan lai maw ka ti, "Ei, ṭuan nawn lo pi, pastor bang zo si," an ti. "Ziang so ban?" ka ti. "Hnipuan dawr a tuah kha," an ti. Ka va leng i, "Ai, rualpa, pastor na bang, hnipuan dawr na tuah maw?" ka ti. "Aw," ti. "Ziang a so na ban?" ka ti. "A si a peng, pastor ṭuan kha a rak kaih lo," ti. Ngaihnak. A kaih le kaih lo lam ṭuat aw hlah. Israel mi pawl a kaih lo an ti pang ziang. Ni sarih ni khat colh kha an siang nawn lo i Pathian in nan thei ding a ti. Colh ni hmu loin Babylon a kuat sal. Ni khat man cawl thei nawn lo Assyria a kuat sal si kha. Ziangmi an ngai tuk thlang. Ni khat colh te duh kha le ngah nawn lo kum 70. Ziang ruah pastor sin a bang ka ti, a kaih lo ti cu te. Ziang so kaih lo ka ti. Pastor kum 10 ka ṭuan i ka hmuhmi lahkhah pawl hmuahhmuah kha dawr ka tuah i kum khat ah ka hmu ṭheh ti. Pathian hna hi sipuai a si lo so kho. A kaih le kaih lo na ṭuat dingah cun ṭuan lo a kaih sawn. Asinain Pathian i kawhnak a co i Jesuh i a cawl ngahtu cun mi in sumpai ziangzat an ngah ti an buai lo. Hallelujah! Bawipa in kawhnak a fiangtu cun a liamcia caan i in hruaitu Pathian hin hmailam caan khalah in hruai ding ti an thei. Pathian sunglawi seh. Cumi colhnak cu ho khaw Sabbath si loin amah Jesuh cu kan colhnak dingah Pathian hrilmi si. Curuangah ziang ti Israel mi pawl kha Joshua in bung linak ah ziang ti thlang. Israel mi pawl kha Joshua in Kanaan ramah a luhpi i colh ni ah a colhpi nain kha ngai hman. Pathian in colhnak ni dang a tuah sal a ti. Kanaan ram i colh ni va colh kha Pathian i tumtah taktakmi a si lo i kan colhnak ding cu Jesuh ah, hallelujah. Cule velten Sabbath i colh si nawn loin Jesuh Khrih kan colh theinak dingah van sunlawinak tantan leilung ah a ra i Jesuh in ziang a ti ka duh tuk e. Phurritmi hmuahhmuah le zonzaimi hmuahhmuah ka hnenah ra uh, colh hahdamnak ka lo pe ding. Hallelujah. Ka kawn hi phur uh, a zaang, Pathian sunglawi seh. Nunnem le toidormi ka si ruangah ti si cu. Ka duh em em cu ziang si, ka hnenah cawl uh a ti hnu an ziang a ti. Ka kawn in phur uh a ti ho kho. Jesuh i colh cu zianghman tuah lo i colh a si lo. Pathian sunglawi seh. Jesuh kan nei, kan pianthar uh, harsatnak kan tuar nawn lo ti tiah ruat hlah. Harsatnak tam tuk na tuar ding. Tam tuk ka tuar ve ding. Kannih Laimi Thuthang ṭha tam sawn kan simmi cu piangthar cu len ding ti vek mai mai. Thla ka cam ding i na paisa bawm sung ta paisa kharh ding ti vek mai. Cu maw Thuthang ṭha? Jehovah Jireh, Jehovah Jireh ti ze ciamco aw hlah. Mi paisa cawi in na vak ding. Pathian in kawhnak ziang a si ti thei aw. Himi si Laimi kan hlauh ṭheunak. Curuangah Jesuh in ziang a ti, ka hnenah ra uhla colh hahdamnak ka lo pe ding, ka kawn in phur uh, Pathian sunglawi seh. Jesuh ih kan colh hnuah harnak ra lai ding, riahsiatnak a ra lai ding, thihnak, lohnak, vansiatnak a ra ding. Sikhalsehla Jesuh ih a cawltu pawl cu cumi harsatnak pawl in an nun a siat bal lo. Hallelujah! Nipi zingah ka peh leh ding ih vancung uknak thu ah ngai ta hman. Lungto par ih sakmi inn khal kha thlisia in a deng ho. Vunnel par ih sakmi khal thlisia in a deng, an luat lo. Lungto par ih sak a si ruangah a luat cuang lo. Den cio cio ah ziang si bang aw lo ti le, vunnel par ih sakmi inn cu thlisia le ruah in a den tikah a siat a ti. Lungto par ih sakmi cu a deng ve nain a siat lo. Hallelujah! Cucu si kan dannak ding cu. Piangthar men a ngah lo. Sabbath ah a si lo, Sunday ah a si lo. Jesuh in a colh ngah ahcun na van a sia nawn lo ding ka lo ti lo. Vansiatnak na ton tikah na nun a siat lo ding, Pathian min sunglawi seh. Na lam a tluang ding ka lo ti lo, tluan lonak in a lo neh lo ding. Na na nawn lo ding ka lo ti lo, na nat lai khalah na ve lo nun na sungah Bawipa in riah hram seh. Hallelujah! Minung kan tluang cawk zik lo. Kan ciamai khal a ṭha cawk zik lo. Kei khal cu thotho. Asinain Jesuh ih cawl ngahtu pawl cu harsatnak an tong maw, thlisia an tong maw, ziangvek an tong maw, tong lo lam a si lo. Tong cingin Jesuh ah an cawl, Pathian min sunglawi seh. An mitthli a tlak rero lai khalah sunglam ah ṭap ve lo nun an nei. An hnih rero lai khalah hni ve ngaingai lo nun an nei. Cuih nun te cu si thlisia le tilet khal ih a siat thei lomi. Hallelujah! Cumi cu si Sabbath si loin colhnak thar in tuahsak ruangah ziang a ti. Joshua le pawl ih Kanaan ram an colhmi colh ni kha, Kanaan ram an va colhnak kha Pathian in kammi colhnak ngaingai sisehla, Pathian in Joseph, sorry, Joshua san hnuah colhnak ni dang a sim nawn lo ding a ti. Curuangah Israel mi in Sabbath ah an cawl, Kanaan ram ah an cawl nain Jesuh an zum lo ruangah colhnak taktak an co lo ih nang le kei hi Kanaan ram kan thleng lo. Sikhalsehla Jesuh ih zumtu kan si ruangah colhnak diktak a cotu kan si. Hallelujah! Cuih colhnak ih nan thlen lo ding kha a phan ruangah annih khal in Pathian thu an thei nain an zum lo ih colhnak ram ih an thlen lo vekin maw? Tuihni ah Pathian Thuthang ṭha nan theih ahcun lungruh loin cuih Thuthang ṭha cu cohlang uhla cuih colhnak ahcun Bawipa in a lo hruai ding. Thu kan simmi kan zate hrangah Bawipa in thlawsuahsak hram seh. Van Siangpahrang fa kan si ti kha kan sak sal leh ke. Awi.